Atorfiit 65-it, tassaapput kommunit tallimaasut isumaginninnikkut Danmarkimit ikiorneqarnissamut kissaatigisaat. Sullissisussammi amigaatigineqarput. Maani sulisussaaleqisartorujussuuvugut isumaginninnerup iluani aamma siunnersortinik amigaateqartuartarpugut. Suiaassuseq pillugu assigiinngissitsinermut akerliulluni ingerlaaqatigiinnassaq pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukkusissat eqqaani sermip iigartartup perlerfiup eqqaani marlunngornerup unnukkuani ajunaartoqarnerata kingorna nunatsinni aalisartut imarsiortullu ippassaq unnukkut misiginneqatigiissummik takutitsipput. Nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuata nunatsinni aalisartut imarsiortullu misiginneqataanerminnik ataatsimoornermillu takutitsinerat attortissutigaa. Angut inuusuttoq ajunaarpoq angutillu marluk suli ujaarineqarlutik. Aalisartut imarsiortullu ataatsimoorlutik nunatsinni sumiiffinni arlalinni misiginneqatigiinnissummik takutitsipput. Tussiarneq minutsimillu ataatsimi nipaalsimaaqatigiittoqarpoq. Attortinneqaaq aamma misiginneqataanermini anngussineq. Taamaattoq kusanaqaaq aamma ajunaarneq annertoorujussuugami taanna aamma aqutsisut tungaanninngaanniit assut qujanarpoq innuttaaqatigut sineriammiit taamatut takutitsimmata ataatsimoornermi. Maanna politiit ujaasineq suli ingerlappaat, qulimiguulik S-61 atorlugu aalisartut marluk maqaasineqartut ujaarineqarput. Saniatigullu inuit ikiuigasuartussat maanna ukkusissanut apuussimallutik. Nunaqarfimmi aqutsisut ikiuiniarnermi ullumikkumiit qanoq iliuuseqarniarpat? Ajunaartoqarnerani sillimaniarnermi ataatsimiititaliaminngaanniit taakku ikioqqaarnerit siulliit ingerlanneqartut malinnaavigivagut. Taavalu uagut ullumikkut marlunninngaanniit ataatsimooriarluta tassa paasissavarput aqutsisut aalajangerpata qanoq ililluta iliuuseqarnissarput isikkoqarumaassanersoq. Imaaqqaniinnerusugut sinnerusorlu isigalugit pilersaarusiaqassuugut. Ajunaartoqarnerani eqqugaasut avannaani nunaqarfinni aqutsisut sinnerlugit misiginneqataaffigineqarput. Tassa aqutsisut sinnerlugit siulittaasutut taakku eqqugaasut aamma misiginneqatigigaarpagut eqqarsaatigullu taakkununnga sammitillugit ulluni artorsarnerpaaffiusuni nukissanitsinni qarnissaanut kissaappagut. Politiit ujaasineq suli ingerlappaat ujaarineqartullu marluk, tassaapput angut 29-nik ukiulik angullu 51-inik ukiulik. Meeqqanut inuusuttunullu isumaginninnermut tunngatillugu kommunit tallimaasut Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaatitik isumaginninnermut naalakkersuisumut tunniussimalerpaat. Sulisunillu ilinniarsimasunik amigaateqartut erserpoq. Kommunit tallimaasut Danmarkimut ikiorneqarnissamik kissaataat katillugit atorfiit 65-iupput. Inunnik isumaginnittut katillugit 30 pisariaqartinneqarput. Tarnip pissusaanik ilisimasallit 12 ilaatigut noqqaassutigineqarlutik. Kommunit ilaasa piffissami killilikkami suliartorsinnaasut kissaatigaat, ilaasali ataavartumik sulisinnaasut pisariaqartillugit. Kommune Qeqertalilli avataanit sulisussanik amigaateqaratik allapput. Isumaginninnermik sullissinermi kommunit sulisutigut amigartuartarnerat peqqutaalluni meeqqanut inuusuttunullu sullissiniarnerup kipusoortarnera kommunit ikiorneqarnissamik kissaateqarnerminnut tunngaviisa ilagaat. Uku pappiaqqat tassaapput kommunit kissaataat. Vi har nogle på døgninstitutioner. Kommuni siulliulluni Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaatiminik tunniussisoq tassaavoq Kommuneqarfik Sermersooq. Maanimi suliassat utaqqiinalersut assassaqartinneqanngillat, sulisussanillu 17-inik kissaateqarput. Maani sulisussaaleqisartorujussuuvugut isumaginninnerup iluani aamma siunnersortinik amigaateqartuartarpugut, atorfiit pigigaluarlugit inuttassaaleqijuaannartut. titsiuaannarpugut. Qeqqata Kommunianittaaq sulisussaaleqipput. Sisimiuni Maniitsumilu inunnik isumaginnittut arfinillit tarnillu pissusaanik ilisimasallit arfinillit amigaatigaat. Amigaateqarnertillu sullissinerannut kingunerlutsitsisarpoq. Tassa soorunami sunniuteqarpoq assigiinngitsutigut sullinniakkatsinnut sullitatsinnullu assigiinngitsutigut aamma kinguaattoornermi naleqartarluni. Danmarkimiit ikiuiartorluni suliartortoqassappat Qeqqata Kommuniata sullissiniarneranut iluaqutaasaqisoq kommunimit qularutigineqanngilaq. Neriuppugut tassa ikiorserneqarsinnaavugut, tassa annertunerusumik eqqarsaatigaagut meeqqat illersorneqarnissaatigut tungaatigut ikiorsiinissamut tapertaalluarnissaat. En psykolog fra Avataaniit isumaginninnermik siunnersortinik tikisitsilluni sulisitsineq Kommuneqarfik Sermersuumit misilittagaqarfigineqarpoq. Misilittakkatillu iluaqutigisimavaat. Upernaaq manna Aalborgiminngaanniit sulisut marluk maaniimmata. Taanna misigilluartorujussuuarput. Kommune Kujallermi illoqarfiit pingasuusuni inunnik isumaginnittut sisamat kiisalu tarnip pissusaanik ilisimasallit pingasut amigaatigaat taakkulu Danmarkimut kissaatigalugit. Taqqavani Danmarkimiit isumaginninnermi ikiorneqarnissaq misilittagaqarluarfigaat. Isumaginninnermimi siunnersortit Aarhusimeersut 2017-imi taqqavunga suliartorput. Imalu Kommune Kujallermi isumaginninnermi ingerlatsinermi pisortaq Boris Klarskov oqarpoq. Aqutsinikkut sulianut ikiutaalluarput. Ingerlatseriaatsimik pitsaanerusunik pilersitsillutik iliuusissatullu pilersaarusiassat kinguaattoorutigisagut naammassillugit. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tamassa. Qujanaq. Kissaatit taakkua apuussimaleriikkatit, qanoq igaagit? Tassa soorunami ilimagisatsitut sulisunut tunngasorujussuupput. Imaaliallaannarlu pissarsiarinissaat aamma Socialministeriaqarfimmi siusinnerusukkullu oqaatigereerikkatut, socialrådgiverinik imaluunniit isumaginninnermut tunngasunut sulisussani uninngasuuteqarneq ajorpoq, tamakkua kommuninit sulisinneqartarmata, kisianni kissaat aallaavigalugit suliaq ingerlavoq. Qallunaanit suleqateqarnerput ingerlalluarpoq, kisianni suliassap uuma annertoqisup marloqiusanngorlugu avinneqarnera erseqqissarusuppara, tassa siulleq massakkut qissaa iliuuseqarnissamik sulisussanillu kissaateqarneq, taavalu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kalaallit qallunaallu suleqatigiilluta suleqatigiissitamik pilersitsinikkut suliassat suunersut ullumikkut naalakkersuisunut ilisimatitsissutitut tunniuppakka. Taavami piareersimasuutitaqanngikkussi, taava qanoq iliorniarpisi? Tassa upperilluinnarparput massakkut saaffiginnissuterput, qaammatit arlerput massakkut, aamma qinersereernerup kingorna sukkasuumik ministerinngortut ornippara, kissaatigut tunniuppagut, taassuma kingorna kommuni aperinikuuagut sorpianik kissaateqarnersoq. Kommuniniit takkunniarneri sivisunikuupput, aggustip ingerlalersoq aatsaat tamakkerput, taavalu taassuma kingorna sulinngiffeqarunnaarfiummat nassiunneqarlutik. Taamaattumik avittariaqarsimavagut massakkoqqissaaq kissaatigineqartut qanoq iliuuseqarfiginissaat ungasinnerusumullu eqqarsaatigalugu ukiup naannginneranimut piffissalerlugit sunik inassuteqarsinnaanersut taakkua Qallunaat Nunaanniit nunatsinniillu suleqatigiit siunnersuusiortussat. Taava massakkut kissaatit tassa tunniussimalereerpatit. Sooruna aatsaat massakkut tunniunneqartut? Tassa aggustip ingerlanerani tunniunneqarpoq, oqareernitsitut kommuniniit kissaatit sorpiaat sivisunikuupput tiguniarneri, kommunininngaanniit aatsaat aggustip ingerlangaatsiareersoq tamakkerpagut, Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit aallartilluta tulleriiaarput. Kisianni nalunngilarput sulisunut tunngaqqissaartuusussaq. Taavalu nunatsinninngaanniit piumasarivarput. Pilersitsivugut pitsaaliuinermik isumaginninnermullu aqutsiveqarfimmi taakkua kommunit kissaataat malillugit, kommunillu saaffiginninnerit tunngavigalugit suliaq sukkasuumik aallartinneqassasoq. Taamaattumik neriulluarfigivara Qallunaat Nunaanninngaanniit marloqiusamik taanna iliuuseqarfiginissarput sapaatip akunnerata tulliani ersarinnerusumik nalunaaruteqarsinnaassallugu. Martha Abelsen, uterfigeqqissagatsigit. Qujan. Kommunili ataaseq isumaginninnikkut ikiorneqarnissamik kissaateqanngilaq. Maani Kommune Qeqertalimmi Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaatinik allattuisimanngillat. Oqartussaaffik taanna isumaginninnermut tunngasunigatta oqartussaaffittut tigummereermagu taavalu nammineq uagut taanna kivinniartariaqaratsigu, allanik isumalluusersunngikkaluarluta. Kommune Qeqertalimmi kommunit allat assigalugit isumaginninnikkut suliassaqangaatsiarput. Taakkuli torersumik suliarineqarnissaat pingaartillugu Kommune Qeqertalik nammineerluni aasaanerani taartaassussanik pissarsiornikuusoq borgmesteri nassuiaavoq. Nalunnginnatsigu Danmarkimi kalaalerpassuaqarpoq aamma ilinniarluarsimasumik. Misilissimavarput socialrådgiverissarsiorluta aasaanerani paarlattaasartussanik assigiinngitsunik. Taannalu aasaq manna misigipparput ajunngitsorujussuarmik tassa. Isumaginninnermut tunngassuteqartunik suliallit nunatsinni pissutsinik oqaatsinillu piginnaasaqarnissaat borgmesterip immikkut pingaartitaraa. Immaqapunga aamma pingaartorujussuusoq kalaallit paaseqatigisinnaasaminnut ila inuttut saaffiginnikkaangamik oqaloqateqartassasut ingerlaannartumik. Kalaallit oqaasilinnik taavalu aamma inooriaatsinik tunngasumik paasisinnaasut. Martha Abelsen, Kommune Qeqertaliup avataaninngaanniit tikittoqarnissaa taanna pisariaqartinnagu oqariartuutigivaat. Illit taanna qanoq igaajuk? Tassa soorunalimi ukua tikittussatut kissaatigineqartut nunatsinninngaanniit kommunit ataasiakkaat piumaffigineqarput aggiinnavillutik sulilersinnaanngimmata pinngitsoornatik sanileqassasut nunatsinneereersumik ilinniartinneqartussamik uani qallunaat naalagaaffianiit saaffiginninnitsinni akuersinerminnullu tunngaviummat nammineq ingerlatsisinnaanissaq siunertaralu ila imminut ikioqatigiilluni nammineersinnaalernissaq anguniarneqartussaammat taamaattumik ilinniartitsiartuutigalutik suleqatigalutik sanianut ingillutik ilitsersuisussanik pilersitsisoqassaaq. Taavami kissaateqannginnerat taanna qanoq igiviuk? Isumaqarpunga ila kissaateqarpoq soorunalimi isumaginninnerup iluani nunatsinni ilisimasaqarluartunik ingerlatsineq pikkorissaanerlu ingerlaavartuussasoq. Taannaqqissaaq siunertarivarput taamaattumillu aamma immikkut ittunik aningaasanik qinnuteqarnikuuvugut, Naalakkersuisut qinnuteqarput pinngitsoornani kommunit kissaataat pikkorissaanissamillu annertusaanissaat kommunit tikillugit ingerlatsisinnaanissaat tassanngaannartoqartillugulu ornigutipallassinnaasunik aamma inuttalersuisinnaanissarput kissaatigaat. Ane Hansen aamma ilaatigut oqariartuutigivaa kalaallisut oqaaseqarnissaq. Taavalu uagut inooriaatsitsinnik ilisimanilluarnissaq pingaartillugu. Tamanna qanoq piviusunngortinneqassava? Tassa taanna aallaavigisorujussuuarput. Aamma aallaqqaammullu oqarnikuuvugut avataaninngaanniit tikiinnavillutik tikittut aporfeqalertartut aallarpatami ila ilinniartitaqarsimanngippata ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu taakkua suliassat punktit aamma immaqa qaffaqqissapput taamaattumillu ilinniartitsiuarnissaq pingaaruteqartutut isigaarput aamma uagut. Martha Abelsen, qujanarujussuaq. Ja, ilissilu uangattaaq qujanaq. Danskit naalakkersuisuisa Kangerlussuaq ammatiinnerusuppaat. Kangerlussuup matuneqarnissaa tunngaviusumik pilersaarutiginagu illersornissamut ministerip Trine Bramsenip oqaatigaa. Kangerlussuup mittarfissuaqarfiusup akuttusuumik anorlertarnera silagikkajuttarneralu Issittumi sakkutooqarfimmeersut siunissami annaassiniartarnissaannut illersornissamullu tunngasutigut suliarisartagassaannut pingaaruteqarluinnartoq taassuma oqaatigaa. Danskit naalakkersuisuisa Namminersorlutillu Oqartussat Kangerlussuarmi mittarfiup siunissaa pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissusiornissartik ukiap ingerlanerani piumaartoq ilimagivaat. Pineqaatissinneqarsimasut Herstedvesterimiinnerminni ikorfartorteqartarput. Taakkunanilu sisamat Nuummut inissiisarfimmut nutaamut inissinneqareersut ikorfartortissaqanngikkallarput. Pineqaatissinneqarsimasunut ikorfartuisoq pineqaatissinneqarsimasumut pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmut attuumassuteqanngitsumik attaveqartuusarpoq. Ikorfartorteqarnissarlu pineqaatissinneqarsimasunut pingaaruteqartoq ikorfartortinut ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Immikkut paarisassanngorlugit eqqartuussat Herstedvesterimiit qamunga inissiisarfimmut nuunneqarnikut maanna sisamaapput. Taakku tamarmik Herstedvesterimiikkallaramik ikorfartorteqarput, Nuummili ikorfartortissaaleqipput. Jo, det kan vi ikke udelukke, og det er også en af de ting, Aap, tamanna nassuerutigisinnaavavut, Kalaallit Nunaannukarumalu pisortaasoq ikorfartortissaaleqineq pillugu sapaatip akunnerata tulliani oqaloqatigissaagut. Pineqaatissinneqarsimasunut ikorfartuisut tassaapput pinerluuteqarsimasunut immikkut ittumik attaveqartartut. Der kommer en udefra, der ligesom Parnaarussivimmut imaluunniit inissiisarfimmut attuumassuteqanngitsoq takkuttarpoq. Ilaquttatut kammaalluartutulluunniit taaneqarsinnaasumik attaveqaataasarluni. Taamaakkaluartoq suliat pinerlussimasumut tunngassuteqartut pillugit paasissutissiisarput. Assersuutigalugu qaqugu eqqartuussaasanersut nakkutigisarlugu. Ikorfartuisut Danmarkimi kalaallit illuutaanit sungiusarneqarlutillu atorfinitsinneqartarput, ikorfartorteqarnerlu pineqaatissinneqarsimasunut iluaqutaasartoq, tassani akisussaasuusoq Susanne Jensenip nassuiaatigaa. De er i hvert fald har givet udtryk for, at de er rigtig Pinerlussimasut ikorfartorteqarnerminnik iluarinninnertik takutittarpaat, soorlu ikorfartuisoq eqqartuussivimmi tapersersuisutut peqataasinnaasarpoq malinnaallunilu. Susanne Jensen 2002-mili ikorfartuisuusarsimavoq, ukiullu pingasut qaangiummata ikorfartuisunut ataqatigiissaarisunngorluni. Susannep oqarnera najoqqutaralugu Herstedvesterimiit inissiisarfimmut nutaamut nutsernikut Herstedvesterimi ikorfartuisorisartik isumaqatigiissuteqarnikkut telefonikkut attavigisarpaat. Den hjælp og støtte, det er rigtigt. Pineqaatissinneqarsimasut ikorfartortiminnik ikiorneqartarnertik tapersersuisoqartarnertillu qujamasuutigisorujussuusarpaat, allanut tunngassuteqartunik aamma oqaloqateqarsinnaasaramik, soorlu pineqaatissinneqarsimalluni parnaarussaaqqanermut tunnganngikkaluartunik. Pineqaatissinneqarsimasut Herstedvesterimit Nuummut nuunneqarnikut Herstedvesterimit ikorfartuisorisartik Nuummi ikorfartuisoqalernissaa tikillugu telefonikkut attavigigallassagaat ataqatigiissaarisup aamma oqaatigaa. Suiaassuseq pillugu assigiinngissitsinermut akerliulluni ingerlaaqatigiinneq Nuuk Pride aqagu tallimanngornermi ingerlanneqassaaq. Tamanna ullutsinni suli pisariaqartinneqartoq aaqqissuisoq kiisalu suiaaqatiminik inooqateqartoq erseqqissaapput. Nunatsinni siullermeerluni Gay Pride juni 2010 ingerlanneqaqqaarpoq. Suiaaqatimik imaluunniit angutinik arnanillu atoqateqartartuuneq imaluunniit angutaagaanni arnatut atisaqarumasuulluni nunatsinni inuuneq imaannaanngissinnaasarpoq. Peroriartornera nuannernikuusimanngilaq, qinngasaartinnerit, siorasaartinnerit, tamakku assigiinngitsut nuanninngitsut. Seqininnguaq angummik inooqateqarpoq, arnaqamminillu aamma aappaqarsinnaaneq pissusissamisoortutut isigaa, tamannali paasiuminaatsinneqartarpoq. For eksempel kan spørge om, "Nå, men er du ikke bange for, at hun vil" Assersuutigalugu ikinngutiga aperineqartarsimavoq annilaangaginnginneraa arlaannik susinnaaneriga imaluunniit atoqatiginiarlugu misilinniarserissaneriga. Kinguaassiuutit atornerat arnap angutillu akornanni nalinginnaasutut isigineqartumiit allaanerusumik atoqateqartartut allaanerunertik inuttut akisunaarsinnaasarpaat. Ullumi inuit akornanniinnissaannut ajornartorsiutaalaarpoq. Kinaassusivera takutivissinnaaneq ajorpara, isumaqalersinnaasarama uanga anguteqatinneqarnera ajorigaat. Sanilerisarpara una annikilliorneq. Suiaassuseq pillugu assigiinngisitsinermut akerliunermut eqqaasitsisarnerit Amerikami 1965-imiit ukiut tamaasa juulip sisamaani ingerlanneqartalerput. Man møder stadigvæk en masse diskrimination. Og suli naapitassarpassuaqarpoq kinguaassiuutitigut allaanerusumik atoqateqartartunik assigiinngisitsisunik ingammik anguteqatiminoortunut. Quiassuaatitut tapersersussallugillu kanngunartutut isiginnittoqartarluni. Folk med forskellige seksualiteter. Kinaassuserisap akuerineqarnera isumalerujussuusoq Kari Noahsenip oqaatigaa. Kammalaaterpassuaqarpunga, qujanartumik kammalaatinnik nalaataqarsimavunga tapersersuit illuartorujussuit. Saniatigullu asanarnerpaani ilaqutaqarlunga tapersersuisorujussuarnik. Allaanerunerlu imaaliallaannaq allanngortitassaanngilaq. Arnanik ajuutiginnissinnaassuseqarpit? Arnat isikkoripput. Kisianni aappaqarsinnaanera arnanut takorloorsinnaanngilaq. Nuuk Pride Nuummi amisut saavaniit unnukkut arfineq-pingasunut aallartissaaq. Kingornatigut 18-ileereersimasut Manhattan Nightclubimi nalunaaqutaq unnuap qeqqata tungaanut nalliuttorsiorneq nangillugu peqataasinnaapput. Tassalu ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu tallimanngornermi tutsiuteqqissaagut, tamassi unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.